Mwiriwe canke se mwaramutse bivanye naho muherereye. Uyu munsi tubashikana hariya Tehran, neza na neza muri Iran, aho intambara isa niyasutamye bundi bushasha, ubwoba mu bene gihugu n'ibindi bigiye bitandukanye. Tubahaye ikaze rero kuri sanene nyamugayo, aho mwama muhasanga amakuru ya politike n'ayibindi bigiye bitandukanye aryoshe cane. Tutabarambiye rero duse n'abayaga bimwe mu byaranze iyi ntambara nuko vyagiye biragenda duhereye mu mpera z'ukwezi kwa kabiri, aho hagera avuga amajambo menshi ngo bukeye intambara ihagarikwa, bukeye intambara igira ibi n'ibi. Dufatiye no ku majambo Donald Trump wenyene ubwiwe yivugiye, bigaragaza ko intambara aho guhera yatanguye ubundi bushasha. Bimwe mu menyesha amakuru bikomakomeye byo kwisi byagiye biregeranya ibyegeranyo by'amakuru biragaragaza neza na neza ko inyuma yaho Israel na Amerika bifatanirije mu kugira ngo bishobore kurwanya Iran itigeze yicarana gatoyi uko yagumye ironka inkunga zigiye zitandukanye. Ariko nubwo biruko yagira atakaza agashavu ku bihugu bibanye. Twavuga nka Qatar yaguye mu mporero, tukavuga za Saudi Arabia, twavuga UAE canke United Arab Emirates, y'abantu benshi bakunza kwita ngo Dubai, aho twobona ibyagira bano ku bindi bihugu za Yemen n'ahandi hose yageragirwa ko ingaruka zifatiye kuri no ntambara. Muti bimeze gute? Bagenze mukurikiye sanene nyamugayo, amakuru mashasha two turonka mwino misi nuko avuga ko bimwe mu byari byitezwe nko guhagarikwa kw'intambara byasanzwe ari ikinyoma cambaye ubusa cyo gomba kuremesha makungu. Kuko Donald Trump we mu ijambo yivugiye yavuze ati twebwe twarashitse ko twari dushaka, nta gisigaye nubwo twagomba tugakura abasirikare bacu hariya, twaramaze kwatenya objectif nubwo itabaye complètement nkuko twari twabiteguye. Okay, iyi ntambara rero iracari mu rugamba rukomeye cyane. Ibitero vya misile n'amadrone biracakomeza kwiyongera. Ubwoba hagati mu bene gihugu n'inama zigiye zitandukanye zikorerwa indani mu gihugu, kumvo zo gutinya ko hashobora kugira akaguma kaduka, bigatuma n'abene gihugu bagumana ubwo bwoba kubera ayo manama abona buri munsi. Tubajije abaherereye muri kiriya gisagara bavuga ko Iran iri mu kaga gakomeye cyane, atari ko nubwo biruko isa niyafatiye amaboko umugongo isi yose. Muti byagenze gute rero? Iran yazibiye inzira zose zicamwo ibitoro, amazutu, petrole n'ibindi byose. Mwibuke ko ibitoro vyinshi byazanana mwaziriya nzira. Aho rero biza guca bituma tubona ko ubukungu canke finance z'ibihugu bimwe na bimwe zisubiye hasi, ibihugu bigiye gutemba umusubirizo, kubera ko amazutu yasahiriza muri déplacement, mu nganda no mu bindi byinshi bigiye bitandukanye. Nuko rero kuva uku kwezi nababwiye kwa kabiri kumaze kuboneka ko hari ibyabaye nk'imbarutso yo kugira ngo hugagwe utwo tuyira canke ayo matwiyo yahora azana bimwe muri ibyo bikoresho kandi byankenerwa ku buzima bwa buri munsi. Kimwe mu bibazo rero bikomeye cyane byatewe n'iyi ntambara ni cuko ibyo bitoro vyabuze ku rugezo rukomeye cyane, aho akagunguru kari nko ku madolari 100, ubu gasigaye ngo amadolari 107. Rero tuvuge ko amadolari 7 n'amafaranga menshi cyane ku mucuruzi. Umucuruzi yagiye kurangura akarenga ko n'ifaranga rimwe, ico kinaragiheba, niko badandaza bakora. Iyumvire rero amadolari 7 wahora akoresha amamiliyoni 100 cugwiza buri ku idolari 100 azotarongera ko amadolari 7 ugwiza na za miliyoni 100. Birumvikana neza na neza ko aho bigeze intambara ya Iran yakoje akajagari gakomeye cyane. Ico ni kimwe bibazo bikomeye cyane cyo kubura ibitoro, kubera izo ngingo Iran yafashe zo kugabanya mbere gupfunga hafi inzira nka zose zisohokana ibyo bitoro. Ibi bishobora rero kugira ingaruka zikomeye cyane ku buzima bwa kiremwa muntu ahari hose ku isi,
haba muri Amerika, muri Aziya ndetse no muri Afurika. Ariko ku ruhande rw'igisirikare ca Amerika ruvuga ko bene Israel bikwije ngo kugira ngo bagwanye Iran. Iran nayo ikavuga iti nubwo bavuga ko bikwije natwe turikwije kugira ngo dushobore kwikingira. Ikindi kintu gihambaye rero cyane nuko Iran iyama ikora ngo utuntu tw'utunama bucece mu ibanga rikomeye, aho abene gihugu bageze aho bakanabirambirwa kubera ko intwaro isa naho itameze neza muri Iran. Abene gihugu ngo ubwoba ni bwose kumva z'uko ibyo babona bibi bisasu bibe n'iki batabonaho ubutabazi bw'ibanze cyangwa ukwitagwaho gukwiye. Abahinga bo mu bya politike bakavuga ko nubwo biruko iyi ntambara ishobora kuzovamwo intambara ya gatatu y'isi yose. Ati bigenze gute rero? Murabona ubutunzi bwa ni hafi ya ntabwo mwino minsi. Murabona ikigega cy'isi yose ko kirasohora amafaranga menshi. Murabona leta zunze ubumwe za Amerika zisohora amafaranga menshi mu bigwanisho, ziko zihomba ubwato, ziko zihomba amadega akomeye. Irani iriko irahahombera n'ibindi bihugu bibanyi vya Irani ko birahahombera. Muti intambara izobite? Ibi bihugu bizoshavura bireke kwivuna ahubwo navyo bitangure kurasa. Ibindi bihugu bibanyi byavyo canke bigenzi byavyo bishigikira nusange ari intambara ya gatatu y'isi yose. Muti rero ho kugwa iki? Ko twama tuyaga tukaja no kucokogwa nuko twokwirinda iyi ntambara canke aka kaga gakomeye cyane. Mwebwe mudukurikira muherereye mu mihingi itandukanye. Utu tuvideo uko murabona n'utu video twahamwe amajambo Trump yagenda aravuga, akavuga ko we ngo yafashe ingingo yo guhagarika intambara icyumweru canke ibyumweru bibiri ngo kugira ngo bashobore kwiga bongere bamenye nibiki biriko biraje imbere. Ariko akivuga ayo majambo ku munsi w'ejo hahise hazamuka ibiciro ku isoko mpuzamakungu by'ibitoro. Zahabu yaramanutse, idolari iramanuka. Abazi ibijanye n'amasoko ya trading niki baca babyumva neza cyane. Ku munsi w'ejo zahabu yiriwe irazamuka ariko igera himera nk'isubiye hasi kumvo z'ivyari byavutswe. Tubabwira ko ibijanye n'ubutunzi canke se ubukungu bigira impact iyo hari umwe mu bikomerezwa byo kwisi abivuze ko ijambo. Turabashimiye mwebwe mudukurikira umunsi ku wundi kuri Senenye Hamugayo, tubatumbira no mu biganiro by'ubutaha. Turabahaye ikaze kandi tubibutsa yuko hano tuzokwama tuhacisha ibiganiro byinshi bitandukanye n'ibya politike, ivy'amagara y'abantu n'ibindi bigiye bitandukanye. Uko mukomeze gutumira inshuti n'abagenzi bakore like, share na comment kugira ngo tuduze umuryango wacu mugari wa Senenye Hamugayo. Murakoze cyane.